Kawlte in sai a hon uh ciang, zingsang khuavak ma-in a pasian khui uh a hon dan un en zong hong leng a kilawm diam? Veng le paam ading a nawngkai diam? Hong ding hi leng bangte hong ding a, koi ci-in i hong tam? Hih tawh kisai, Lai Siangtho ah ong genna lian om lo hi. Zingsang sim, ahih kei nitak sim, tua dan a veng le paamte zak ding hong ding cih dan om lo hi. Lai Siangtho ong gen ahi a leh, nambat khatna ah Pasian thu, lungdamna thu gen ding, hilh ding ci maw. Hilhna a bel a nam tuamtuam om ve. Va pai a va hilhna, ahih kei leh tua dan a cassette hong a, ahih kei leh, tulai mate a tuamtuamte hong a, mi zak dia hong khia hilhna cih dan zong om thei ve maw. Tua khit ciangin Topa Jesu bangin ah, note khat le khat na ki-it un, tua hi leh ka nungzuite na hih lam uh mite in hong thei ding ci. Ki-itna tua ong limgen mahmah hi. In tua hi in ah, eite khat le khat ki-it ding, tua hi leh mite in a nungzui i hih lam hong thei ding. Tua ciangin Pasian thu, lungdamna thu genkhia ding, hilhkhia ding, tua hi leh mite in za ding, upna pen zakna pan a ong pai ahih manin ah, a up theih nading a zak ding uh zong thupi hi. Tua hi in ah, a zak limlim ding uh bel, ei lam khat teitei tawh a zak ding uh bel i ngaihsut ding ahi hi. Ahi zongin ahi zingsang sim a honna tawh kisai ngeina dan a zat cih dante pawl ahih leh, ngaihsut huai mahmah ka sa hi. Kawlte in ah zingsang sim in ah hong den ngei mah uh hi. A diakdiak in ah a khami zaw deuhdeuh, a biakinn dan uh ahih kei leh amau hi, biakna vai tawh kisai a a omna mun tuamtuamte khawng vawh zong hong diak. Tua ciangin ah sai khawng hon uhte zong hong mah uh hi. Tua ahih ciangin amaute sungah tu laitak a minthang zezen khangno lai pian napi a minthang zezen khat om in ah tua, Ashin Kawida ci, Ashin Kawida Shwe Oo Pe a kici pa bangin ah bang ci hiam cih leh, leitungah biakna lian pen li lakah Kawl biakna pen a gamlum, a bengong penpen hi ci. Gamlum pen ci kei, bengong penpen ci. Hi sa peuhmah bilbel ing. Amaute sungah hih dan a kampau khia hong om theih maw. Ashin Kawida hi. Ashin Kawida Shwe Oo Pe. Leitungah biakna lian pen li lakah a bengong penpen pen Kawl biakna ci leng, amau zong bengong sa lel dan uh hi leh kilawm maw, pawlkhatte in ah. Zong a taktak a zong bengong pian lel mah hi. Ahi zong bangbang hi ta leh, a zat khitsa uh hi a, a diakdiak in ah a pawite uh teh a bengon huai mahmah, a cimtak huai mahmah bel pawlkhat om in, zingsang sim a tua a honte bang uh en lehang bel, a khiatna i tel tam het kei sam in, a hiang a theite ka dot ciangin ah bang ci uh hiam cih leh, tua zingsang sim a a honte uh pen a diakdiak in ah, thupha paihna dan, thupha ngetna dan hi zaw hi. Gentehna in hih sai sungah tuni buaina hong om kei ta hen, lauhuaina, patauhna, launa, linnate om kei ta hen, a kim le pam pana hong pai thei ding, thusia lasiate hong lut kei ta hen, kim le pama omte a dingin ah zong bitna om ta hen, nopna om ta hen ci-a thupha paihna vive ahi hi ci uh hi. Tua hi in ah, a sai sunga ding bek hi lo, a kim le pama ding, sai sunga hong paite a dinga thupha paihna vive hi a, a thu in bel, ei thu mite bangin zang thei in ah, i lungsim takpi tawh zingsang in thu ngen in ah, tua danin ki-ap zo leng bel hoih mahmah maw. Mite thupha pia, thupha ngetsak, siatnate tawh Topa in hong kipelhsak nadinga thungetna cihte a hoih hi. Amau a tua ci uh hi a, a taktak in ah, a kua tungah thungen cih bang om lo leh, a milim biakna hang un a thunget un a khiatna nei het lo ding hi napi, ei thu um mite bangin ah tua dan pian khawngin hih zo leng bel a hoih mahmah ding hi bilbel in ah ka mu hi. Ahi zongin ah i kidop ding khat in ah bang hiam cih leh kim le pam i bengawngsak ding maw. Kim le pam a nawngkaisak ding. Kim le pam a hehsak ding. Hihte mahmah gamlum den tak ei, nawngkai tak ei, den kei cih dan a tua hong cih loh ding uh pen thupi mahmah hi. Mi in nawngkai hong sak a leh i biak Jesu pen mu lah zaw hamtang uh hi maw. dongkhol hong sak uh leh, bengawng hong sak uh leh, ahih kei leh nawngkai hong sak uh leh, i biak Pasian pen mulah zaw ahih manin ah, mi a nawngkaisak ding, mi ihmutna a nawngkaisak ding, mi a hehsak ding, mi i privacy a nawngkaisak ding cihte bel kidawm lehang hoih zaw limlim hi. Ei a i biakna pen mi a dinga nawngkaina a piang ding hi lo a, thupha a piang ding. A ihmu thei lote a ihmut theih nading uh, daihna a nei thei lote daihna a neih theih nading uh hi zaw ahih manin ah, a ihmu thei lote va phot nading hi lo a, ihmu nuam lai pipi, ihmu thei lo zah donga va koih nading thu om zenzen lo hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in hih tengah dotna pai kik lehang, amau danin a Pasian khuite a hon dan un en zong i hong diam, en bel tua dana hon lian ding bel nei khang. Ahi zongin ah mimal a dingin ci leng Pasian minphatna la ngaih hiauhiaute ngai lehang, i kha nuntakna ding ahi a, i khuak a ding zong a hoih hi. Tua khit ciangin ah, Pasian thu hoihtak hong hilhte i thugennate khawng zong ngai lehang, i theih loh tampi hong theisak, Pasian tawh tampi hong kinai tuamsak ahih manin tua dante hong ngai thei lehang a hoih hi. Ahi zongin mi nawngkaisak peuhmah kei ni. Tua ciangin ah ngeina danin ah nei kei ni. Ngeina dana i neihte pen in ah Pasian minthanna piangsak tuan lo hi. Tua hi in mi la nawngkaisak lo ding, ngeina la hih lo ding, i hih peuhpeuh i lungsim takpi tawh hih a, Topa minthan theih pen nading le mite san theih pen dingin ah hih theih ding Pasian deihna hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.